Ob tug no khawb 5 nas this npaum no. Ob leeg khawb ib qho, nyias khawb nyias ib qho xwb yuav cas laib ntau. Tsis muaj xob nyom los. Ob rab. Yog. Tsis pom ob rab hlau ntse ntse na, peb rab. Tshuav ib rab loj li rab nrad. Tshuav ob rab ntse ntse rau twg na. Tsis tau. Peb tsaus ntuj peb maub. Tsis, twg xaj nkawd hnub no yus tau tau zoo. Thaij nam khawb thiab khawb tiag tiag. Tus luag nrog no yog kuv tus nyab na. Yog, tam sim txeeb mus khawb av thiab na. Tam no txog tiam no thiab twb txuam yuav thij lawm. Ntshe cov muaj zog ces tub tuam nkawd khub thiab lwm nkawd khub xwb lauj. Rau qhov nkawd khub txiv neej. Nkawd yog txij yog nkawm, nim muaj zog tsis khawb. Thaum ub peb yog ib yam li nej mas lub vaj no peb khawb 10 nas this xwb tas lawm. Tsis yog, yog li. Plig nej mam khawb mas. Nej twb sib tw kab fab xwb. Niam tub mas tau tis mas twb yam tis heev. Thaj yam tsis ntshai tu si. Yeej mas yeej tsis pab li. Niam, kuv yug tau koj ib zaug los. Cov no Hmoob tsis muaj li thiab los? Tsis pom nej los nqa dob nplej a. No tsis muaj li thiab los? Tsis muaj. Hnub tiam no lawv mus ntawd na, ntshe lawv nqa mus lawv tsis los no. Ib rab txuas nyob puag nram lub tsev, cov xim ntsuab na. Puas tau ib yam li Laij Liaj tub tuam? Puas tau ib yam Laij Liaj? Puas tau sab yam Laij Liaj?